Добрый Добрый вечер. вечер. Сегодня у нас Hoy es вторая nuestro segundo encuentro, которая называется «Нет, я не Байрон, dedicado я al Бирн», tema «No, no soy Byron, soy посвященная distinto», двум dedicado великим a dos романтикам. poetas románticos, Байрону, англичанину, да, и Михаилу Байрон, Юрьевичу Лермонтову, un poeta inglés, y un русскому poeta Байрону, ruso, которые, тем не Михаил менее, Юрьевич Лермонтов, оказались que a pesar связаны узами de родства, sus потому что diferencias, оба diferentes были orígenes, отпрысками resulta que tenían великого шотландского барда una relación, и прорицателя, и пророка даже, eran, Томаса Лермонта, который жил в provenían XVII веке. del medio mítico Он bardo, был поэтом, Томас Лермон, первый среди que вот era этих вот el primer бардов, poeta стал рифмовать bardo que свои empezó песни, a свои rimar sus поэмы. poemas Поэтому y его sus называли Томас canciones. Por Рифматор. eso le Вот как llamaban Томас неведомыми el Rimador. путями вот Y передаются como все-таки de гены una творческие, forma мистические через muy поколения, sutil, через века, a través de las сумел generaciones передать se такой transmiten los genes, необыкновенный se transmite el урожай в talento de 19 веке. estas dos personas. Мы говорили о Байроне, мы Hace 2 semanas говорили, habíamos Рио hablado говорили sobre даже о Byron, стихе sobre «Дарья», su которая vida, стала песней también когда-то hablamos sobre su hija, в Мюнхене, que se convirtió Мюнхене. en la primera И поэтому ее имя programista даже del mundo. названа Y важная su военная nombre программа, но суть в lleva том, что un совершился programa в первой половине informático 19 muy века, importante. когда еще Y никаких estamos hablando компьютеров не del принимало siglo участие в XIX, создании que todavía вычислительных nadie hablaba физиков, de математика, los биология, ordenadores. и Ella как participó, бы en los trabajos del gran увидела matemático перспективы этого de и la пришла к época. выводу, Y что ella машину эту можно llegó a la усовершенствовать, и со conclusión временем она que сама se будет puede решать задачи, не mejorar нужно будет задавать никакие la máquina программы и прочее, прочее. calculadora que se Поэтому había creado en aquel Ада momento y que se Байрон, podría она была mejorarla знаменитой hasta женщиной, и convertir esta máquina ella en имела una право máquina autónoma. гордиться. Y Но hasta el día de hoy su nombre es смысл muy в том, reconocido что Байрон, конечно, en был el mundo человек de la очень matemática. сложный. Hay que Мы decir que не Byron era будем una снова persona muy возвращаться complicada. его Ahora молодости, мы не no будем vamos a volver возвращаться к a блудным su романам época de la Байрона. Мы не будем juventud, de сейчас даже hablar de sus возвращаться, мы amores, почти не будем y говорить про prácticamente его hablaremos творчество de очень su много, obra, потому что у нас porque была ya встреча habíamos hablado большая. Но durante все una дело в hora том, sobre su что vida. вот Pero a несмотря на pesar то, что de que Байрон Byron era человек una persona необузданных страстей, muy он был pasional, человек очень любвеобильный, при этом любил и женщин, и que мужчин, но с su мужчинами corazón любил estaba более, lleno то de amor. это плод его Y no увлечения, его solamente entre любовью, sus amantes закрытого, había насколько он был умен, mujeres, это был sino закрытый también en su пансион для corazón таких albergaba amor por высококатических hombres. детей, Y где habíamos процветало просто comentado насилие la старших causa мальчиков к de младшим. esta inclinación И suya поэтому debido a la с educación детства был вот en этот una компас, что он escuela должен защищать aristocrática себя, donde потому что había вот над ним издевались просто старшие. А un потом он había скрывается в sufrido шаман, он был там 11 лет, и над ним abusos занимался Бог, por чтобы parte заставить de los шамана alumnos таких ребят mayores hasta que, отчаяться. И они неуклонного hasta насильника que él прошлого se отмыли, rebeló выпустили. y se Но все entrenó, равно уже tomó clases de как бы boxeo y мужская личность, castigó она al была для него abusador, открыта, principal. потому что ему надо было еще закончить этот пансион, а там уже Y a отнимали. pesar de И, esto, конечно, были романы и El tema любвеобильные, de лучше бы amor лучше. a Но su это не propio мешало sexo, Байрону, когда он estaba пользовался presente en su посильнее vida. любимцем женщины.
Pero a pesar de esto, él quería mucho a las mujeres. Y él se convirtió en un gran poeta romántico. Y no solamente era un gran poeta, sino él creó la imagen del protagonista solitario en búsqueda de los sentimientos tempestuosos, como escribía Lermontov en su poema La Vela, que siempre buscaba la tormenta. La sociedad donde vivía Byron era una sociedad muy, muy falsa, guardaba mucho las apariencias. Y por encima de todo, ellos pretendían aparentar, pero en la vida real hacían cualquier cosa, sobre todo los hombres, mientras que las mujeres pertenecían silenciosas, pero también las mujeres eran bastante libres. La única condición es que tenían que haber dado a sus maridos un par o tres de hijos y entonces ya podían hacer su vida. Y esta podrida, esta sociedad podrida que para esta sociedad lo más importante era aparentar a pesar de sus actuaciones no muy moralistas. Y para Byron esto era muy penoso. Era muy difícil soportar esta vida. Él era un genio adorado por la gente, pero al mismo tiempo estaba perseguido, envidiado y calumniado. Y cuando Byron tuvo que escaparse de Inglaterra prácticamente porque estaba acusado de prácticamente de todos los pecados posibles. Aquí podemos ver a su cousina, su prima Augusta, y amor hacia ella. Él conservó durante toda la vida. Ella estaba casada y le acusaron de una relación amorosa con ella y Byron no pudo soportarlo y había salido prácticamente huido de Inglaterra y Augusta no pudo despedirse de él porque le estaba prohibido ir al puerto para despedir el barco donde partía Byron. Mientras tanto, en el puerto había una gran cantidad de sirvientas vestidas con sus gorritos, con sus delantales, y la gente no entendía qué pasaba, por qué había tanta servidumbre que habían venido a despedirse de Byron. Y resultó ser que no eran sirvientas, sino eran mujeres aristocráticas, amantes de la poesía de Byron, que se disfrazaron de sirvientes para ir al puerto a despedirse de su poeta favorito. Y después de partir de Inglaterra, él estuvo fuera 14 años, no había pisado la tierra de Inglaterra. Y todo su corazón sufría, sufría de esta separación. Y la única persona con quien él tenía una
una muy buena relación era su hermanastra, Augusta, de que estuvimos hablando antes. Ella estaba casada, tenía 3 hijos, y para no comprometerla, porque había muchos rumores sobre su relación, él tenía que partir. Pero ellos dos habían mantenido este sentimiento durante toda la vida. Y yo quiero leerles estancias a la Augusta, dedicados a la Augusta. Aunque el día de mi destino próximo esté y la estrella de mi destino se desvanezca y tu corazón se niegue a descubrir las faltas que muchos pudieron encontrar, aunque tu alma se reconoció en mi pena, contrita no la compartió conmigo. El amor que he pintado mi espíritu nunca lo encontró más que en ti. Тем-то волны меня и волнуют, что несут меня прочь от тебя. И хоть рухнуло счастье твердыня, и обломки надежды, ни tampoco lo desprecio, tampoco a la guerra de muchos contra uno. И si mi alma no era la mejor para apreciarlo, sería tonto no pronto huir. И si costoso este error me ha valido, incluso más de lo que pude percibir. De la ruina del pasado que he fenecido, la que por tanto deberé recordar, me enseña lo que más aprecie, me dio ser lo más amado por ti. En el desierto, en una fuente está mirando. En el vasto yermo aún hay un árbol. Un pájaro en la soledad está cantando y le habla a mi espíritu de ti. Кое в чем принесла торжество, то, что было всего мне дороже, по заслугам дороже всего. Есть в пустыне родник, чтобы напиться, деревцо есть на лысом горбе, в одиночестве певчая птица, целый день мне поет. Estas hermosas estrofas hablan de un amor sincero, un amor de verdad, que habían compartido estos dos hermanos, hermanastros, un amor prohibido, pero muy fuerte, y un amor imposible, ya que Byron estaba absolutamente obsesionado por el tema de la libertad y su sueño era ayudar al pueblo griego de liberarse del yugo del Imperio Otomano. Él tenía la idea de ir a Grecia. Él había vivido mucho tiempo en Italia, donde tuvo un romance de Medora Bichura. Este es aquí tenemos un retrato que posiblemente es el retrato de Byron y de Augusta, pero el marido de Augusta había reconocido como hija propia. Aquí podemos ver el retrato de Bichura. Estaba muy enamorada de Byron.
в меньшую станцию Италия. Но она его крепко взяла в оборот, Илья, ты тренталиус и алгу, но ты не уна салут мой фуэрте, и Илья крепко висионес оптимас пара су траваху. Илья ира ун поко агобьянте, porque quería mucha atención, pero le había creado unas condiciones para trabajar y había, gracias a sus cuidados, Byron había escrito muchos poemas, y entre ellos Don Juan, la primera novela en verso, la segunda había escrito ya Alexander Pushkin, pero no vamos a hablar de Pushkin en este momento, vamos a hablar de Lermontov. Y en algún momento Byron notó que estaba como estancado. Notaba que la bichule que le está controlando demasiado, él no compartía mucho su pasión, pero soportaba sus extravagancias, sus caprichos. Pero ya le estaba agobiando. Él estaba muy cómodo con ella. Y en un momento determinado, él decide liberarse de esta prisión de oro y quería partir a Grecia. Y quería hacer ayudar militarmente a Grecia. Había equipado y enviado un barco para los rebeldes de Grecia, y cuando llegó a Grecia estaba un poco decepcionado, porque su idea muy romántica no tenía nada que ver con la vida real, porque encontró a unos hombres bastante salvajes, muy mal organizados, que no estaban dispuestos a aprender la disciplina militar, y pues estaba bastante decepcionado por la situación. Una vez, con muy mal tiempo, él había encontrado una tormenta muy fuerte, mucha lluvia, que regresó a casa absolutamente mojado, y por estas condiciones se había enfermado, tenía unas fiebres muy altas. Le estaban tratando y seguramente se habían pasado un poco de los tratamientos, y finalmente él muere por culpa de estas fiebres. Y muere en una edad muy muy joven para nuestra época, 30 y pocos años, y fue enterrado en diferentes, curiosamente, en diferentes partes de Europa, diferentes partes de su cuerpo. Él tiene varias tumbas en diferentes países europeos. Y aquí vemos el carácter de Byron, que no solamente él mismo adoraba a la libertad, sino intentaba ayudar a otra gente a ganar su libertad. Y a pesar de ser una persona con mucho talento, muy querida,
muy adinerado. Él muere luchando por la felicidad de otros. Y después de la muerte de Lord Byron, él sigue siendo muy querido en los corazones de la gente del siglo XIX. Evidentemente, su influencia sobre la cultura, sobre el arte de aquella época es inmensa. Es una persona que de alguna manera dio forma a un género literario como romantismo. Hay que decir que antes sí que también habían poetas románticos, pero más bien describían la naturaleza de sus sentimientos, mientras que Byron introdujo la idea principal del romanticismo, es la lucha del ser humano por su libertad, por su independencia de la sociedad. Evidentemente, este era un rebelde, y él se rebela no solamente contra la sociedad, sino también contra el mismísimo Dios, como su poema Arrepentimiento. Él piensa que la vida es muy injusta, y si Dios creó esta injusticia, Byron se rebela contra Dios. Y yo creo que esta era la corriente principal del siglo XIX. Y en Rusia, en 1814, en Moscú, en una casa cerca de Красные Ворота, donde ahora está Museo de Михаил Юрьевич Лермонтов, nace el pequeño Mijail, por la parte de su madre. Él procedía de una familia muy influente, la familia Столыпин. Su madre era María Арсеньева. Ella era la hija de Mijail Арсеньев. И también era de la familia Столыпин. Ella era muy rica, una heredera muy rica, se casó con Mijail Арсеньев por amor. El amor era muy fuerte entre los esposos, pero cuando ella dio a luz a su primera hija María, la niña nació muy, muy débil, y la madre también se puso muy enferma. Y para proteger la frágil salud de la joven madre, los médicos le prohibieron tener relaciones íntimas con su marido. Y su marido, это Юрий Лермонтов, el que era de la familia de los Лермон, era un militar, héroe de la guerra 1812. Su tatarabuelo había luchado en las tropas del zar de Polonia. Durante la guerra le habían cogido prisionero
Y él había cambiado de bando porque era un militar de, era como un mercenario, y él pasó al lado ruso. Y a partir de aquí empieza la rama rusa de los Lermontov. Ellos habían aceptado la fe ortodoxa y ahora podemos decir que hay una gran cantidad de descendientes de Lermontov y hay una lista muy detallada de todos los descendientes de Lermontov en todo el mundo. Y resultó ser que Аркадий и Егор Гайдар, conocidos en Rusia, están en esta lista. De alguna forma tienen algún antecedente de la familia Lermontov, cosas curiosas de la vida. Entonces, el padre de Lermontov era militar en reserva de una familia no muy rica, pero era muy atractivo y le gustaba mucho la vida alegre, las mujeres. Y la joven María se enamoró de Yuri Lermontov y, como había comentado su madre después de este parto tan complicado, ella no tenía relaciones íntimas con su marido y su marido no esperó mucho, tenía muchas mujeres jóvenes, chicas jóvenes entre la servidumbre y su mujer evidentemente sufría muchísimo todas estas historias amorosas. Había una vez durante las celebraciones de fin de año, él invita a la vecina, que en aquel momento era su amante, invitó a la mesa de fin de año. Y hubo un gran escándalo. Y no pudiendo más soportar estos escándalos, el padre de Lermontov se levantó de la mesa, cogió una copa y bebió un veneno y cayó muerto. Y mujer estaba tan impresionada por este suicidio de su marido que ella levantó una iglesia allí donde vivían ellos y después construyó una nueva casa. María, madre de Lermontov, había tenido un hijo. Отец хотел назвать его Юрием, потому что у них все были Петром, то есть у них были все Юрий Петрович и Петры Юрьевичи. Бабушка воспротивилась, Aquí podemos ver a la abuela de Mikhail y Lermontov. Ella misma no se consideraba una mujer guapa, pero como recuerdan la gente que vivía en esta época, decían que ella era una mujer muy atractiva.
que era muy temperamental, muy alegre, participaba en diferentes fiestas, era muy graciosa. Y cuando nació el niño, ella dijo que tenía que llamarse Mijail, porque en su familia todos los hombres se llamaban Mijail o Yuri. Y su madre, que ya era muy de una salud muy débil, a la edad de 3 años, cuando joven Mijail tenía 3 años, ella murió de la tuberculosis. También dicen que ella no tenía, igual que su madre, no tenía relaciones íntimas con su marido por su frágil salud y por problemas femeninos. Su marido también era muy mujeriego y no era un hombre violento, pero una vez le pegó en la cara después de una discusión y ella no lo superó. Y a cabo de 3 años murió oficialmente de tuberculosis. El pequeño Mijail queda con su padre y quedaba abuela. Y ella puso sus propias condiciones. Ella dijo que si padre se lleva a su hijo, si quiere quedarse con su hijo, entonces tiene que volver a su casa familiar, que era una casa muy pobre, y abuela no le ayudaría. Pero si el niño se quedase con ella, con la abuela, entonces él sería heredero de toda la fortuna familiar y tendría una buena educación y todo lo que corresponde a un niño de su nivel. Y evidentemente el padre aceptó las condiciones de su suegra y le cede al niño, decía las malas lenguas, que había vendido a su hijo, pero hay que tener en cuenta las condiciones, porque la abuela de joven Mijail le había pagado una cantidad bastante importante de dinero para que se retirase. Y pues el padre no había hecho nada indecente, nada ilegal, solamente miró por el bien de su hijo. Y joven Misha está viviendo con su abuela. Misha era un niño también muy enfermizo. No era un niño muy, muy fuerte, era muy débil y la abuela se desvivía por él. El niño, por su frágil salud, no había practicado deporte, siempre estaba sentado y a pesar de esto, él era muy talentoso. Él empezó a leer en una edad muy temprana. Le contrataron los mejores profesores. Había profesores de inglés
que era muy raro para aquella época, francés, evidentemente, y alemán. Y el conocimiento de inglés, que era muy raro para aquella época, le dio la oportunidad de leer Byron en original. Y cuando llegó la edad de ir a la escuela, a la edad de 10 años, había comentado que había leído más de 4.000 libros. Evidentemente que este niño no tenía gran cosa que hacer en la escuela normal. Le trasladaron a una escuela privada, una escuela privada, cerrada, y que era para niños de familias aristocráticas. Y estos niños siempre estaban haciendo, eran traviesos. Y el niño se convirtió en un auténtico demonio, porque siempre estaba inventando nuevas travesuras, organizando diferentes travesuras. Él organizó entre los chicos de su ala, donde él estaba viviendo, un grupo de chicos que montaban, subiendo unos a hombros de otros, montaban como una especie de una figura de caballo tapada con sábanas y entraron en los dormitorios de otros chicos tirándoles agua encima y asustándoles. Él era muy temperamental, se sentía superior a otros chicos y tenía un carácter bastante complicado. Él era muy mimado por la abuela, por su abuela, que le permitía absolutamente todo. Y él vivía con esta conciencia hasta entrar en la vida ya adulta. Pero tenemos que recordar que Lermontov vivió solamente 26 años. Si hablamos de Alexander Sergeyevich Pushkin, de las cosas que hacía cuando él tenía 21, 23, 24 años, él era muy distinto a la edad de 30 años. A la edad de 30 años, Pushkin ya tenía sentimientos más adultos, más profundos. Y Lermontov no llegó a esta edad y él se quedó un poco en la edad de un adolescente un poco endemoniado y no superó esta etapa, no se convirtió en un hombre adulto. Él participaba mucho en diferentes reuniones con sus amigos y la abuela pagaba todas estas fiestas. Le sigue en diferentes etapas de su vida, cuando él estaba en la universidad, después cuando se trasladó a San Petersburgo. Y aquí podemos ver otro retrato que son un poco diferentes, pero hay que decir que él no era un hombre guapo, era bastante bajito
con un достаточно cuerpo сильного и сутулого muy тела, я delgado y кривоногая, no muy bien formado, y и tenía очень una сложный cabeza нервный desproporcionadamente system, grande. Y para un joven, él tenía поэтому, конечно, complejos, мучился по поводу y ремиссии, entonces se но получил protegía изменения и представляли siendo ему un еще poco более agresivo. агрессивный, еще Y более él тenía агрессивный. Но unos именно молодому sentimientos человеку это, muy, конечно, очень muy больно, claros потому что sobre, любой молодой человек всегда думает о том, как он выглядит, как на него sobre este смотрят, как tema, его porque era muy воспринимают. И у importante меня была la большая проблема. apariencia de un Именно. joven. Y, да, в Москву вы приезжаете, Cuando, por его ejemplo, ведет en la учитель, Universidad de конечно, San считает, что Petersburgo вам se это подходит, negaron что вы университет, ведь это Москва, там это aceptar просто los 2 años de la невозможно. universidad Вы que él живете в había Санкт-Петербурге. estudiado en la И Universidad de он тогда Moscú. Él заметил, se и enfadó его y se apuntó, se родственник alistó a una стал escuela спецом. Он ему militar, говорит, давай que поступай no в era школу, solamente там, para, no era научись, поступи, nada para, давай военное училище para вместе. él. И хотя он Y él совсем se никогда не apuntó учился, потому что он a пошел los в húsaros, que гусары, no correspondía para гусары, nada которые быть высоко a su físico, прогрессивные, чего porque бабушка los подавила, húsaros не eran могли достать. hombres muy, Вот. Но bien plantados, желание у него altos, было и сила воли pero у него была. la Он abuela просто insistió y su стал influencia очень permitió entrar внимательным al по Lermontov ходу en la учебы, escuela de особенно из húsaros. Москва. Él se cansó muy rápidamente de esta Отсутствующего escuela porque estaba душевного rodeado de la gente bastante комфорта, mediocre но тем не менее он intelectualmente. закончил училище. Lermontov empezó Это a такая история escribir, начинается. Еще когда мне было 15 лет, серьезно, empezó a отец escribir заканчивал sus училище. poemas И y sus его мать novelas, ушла в школу, только relatos, была ¿verdad? старше его, ему 15, а Y ей уже una vez él se 30. И она enamoró de стала una chica чешскичкой. mucho Это, más конечно, насилие. mayor Я que él, на porque él ребенке tenía 15 15 años, не ella могла ya ничего era хорошего пищевого una сделать. Катенька, ella ya era Но una chica a когда punto он de написал casarse. одно Y cuando своих ella стихов se, Анне Юнак, она тогда сказала: cuando él «Посмотрите, как он поет, le ты escribió переселяешься». Ну, un конечно, poema, есть своя ella dijo история, a sus и amigos, ваша mirad семья qué никак talento не tiene joven Lermontov. изменялась, да? И он затаил обиду. Это не она. Он затаил, ну, пускай будет это портрет. Он И затаил обиду, Лермонтов, когда через уже несколько лет известным поэтом он с ней встретился снова, он Se перестал ходить enfadaba con с ella y le оправой guardó этой rencor. очаровательной Y cuando женщины, он сделал все, чтобы этот брак разрушить. Во-первых, родители его были против, считали, что она aquí podemos нервная, ver что este она retrato de непостоянная, Лопухина, и он им помог, que он ее влюбил в era, себя. А потом оказалось, что все él se любовь, enamoró потому de что ella брак уже y был ella разрушен. también se enamoró de él. Здесь у нас Ellos Лопухина, eran muy который jóvenes, был tenían, él действительно tenía 17 влюблен в años y él era un Лопухина poco mayor в 17 лет, que él. и она в него тоже, она была тоже постарше, Esta и она в relación no него era muy тоже, но cómoda признаться para друг ambos, другу porque él чувствам era un poco было mayor que él. им было не, ну как-то не особенно удобно, A потому что pesar de она esto, постарше, лучше, se querían. помладше, Y este вообще amor как-то perduró не toda очень la vida, проникли. И надо вам сказать, porque что Варенька чувства Лопухина, остались в них a pesar навсегда. de que él tenía Он, собственно говоря, очень amoríos y любил очень algunas лояльно, romances con algunas влюблен, mujeres, только pero Варенька Лопухина era su от того, что у amor него был неуправляемый verdadero. страх, уже когда они в Петербурге встречались, да, у него был неуправляемый нрав, он очень Ella lo устанавливал quería y себя tenía ей, un poco de, остроты очень обидные, и le к tenía тому como un poco же de какие-то романы с ним miedo, возникали, respeto.
y finalmente ella se casa con otro hombre sin amor. Y cuando leemos la novela El héroe de nuestro tiempo, cuando el personaje de Леговская y Печорин no podía estar sin ella, aquí podemos ver la relación de Lermontov con Varya Lapujina. ¿Y por qué les estoy contando todo esto? Evidentemente, la biografía es muy interesante, los vaivenes de la vida son interesantes, pero Lermontov, quería decir que Lermontov no solamente era una persona infinitamente talentosa, no solamente era un genio ruso. Pero de a lo mejor de Tomás Lermont, él heredó el don de prever las cosas. Очень какие-то многие вещи точно предсказывал то, что будет, и это сбывалось. Él tenía este don de profeta. При этом Лермонтов, у него дар пророчества. En el poema El sueño, él describió su propia muerte durante un duelo, como estaba echado en la tierra, la herida abierta, la sangre fluyendo. Él prevé y describe su propia muerte en el futuro. Вот все он как увидел эту картину. Он только пишет в долине Дагестана. Él preveía y adivinaba muchas cosas. Este don de clarividencia era al mismo tiempo su don y su perdición. Él lo aceptaba como una fatalidad. Y hay dos poemas el profeta de Pushkin y de Lermontov, como describen. И шестикрылый серафим на перепутье мне явился. Перстами легкими, как сон моих зениц, коснулся он, отверзлись вещие зеницы, как у испуганной орлицы. Моих ушей коснулся он, их наполнил шум и звон, и внял я небо содрогание, и горний ангелов полет, и гад морских подводный ход, и дольние лозы прозябания. И он кустам моим приник, и вырвал грешный мой язык, и празднословный, и лукавый, и жало мудрое змеи в густа замерзшие мои вложил десницею кровавой. И он мне грудь рассек мечом, и сердце трепетное вынул, и уголь, пылающий огнем, во грудь отверстую водвинул. Как труп в пустыне я лежал, и Бога глаз... Пушкин escribió su poema «El profeta» en 1826. Y termina este poema diciendo que el destino del profeta es quemar los corazones de la gente con la palabra. Y en 1841 escribe Lermontov, su profeta.
1841 году. И вот в пустыне я живу, как птицы даром Божьей пищи. Завет предвечного храня, не тварь покорна там земная, и звезды слушают меня лучами радостно играя. Когда же через шумный град я пробираюсь торопливо, то старцы детям говорят с улыбкою самолюбивой: смотрите, вот пример для вас. Он горд был, не ужился с нами, глупец. Aquí хотел уверить нас, что una Бог descripción muy distinta. Hay 20 años de diferencia entre los dos poemas. ¿Y qué época es en 1841? Es la época de Nicolai II, como cuando él había absolutamente congelado a Rusia, había prohibido cualquier libertad de pensamiento. Antes habíamos hablado de Pushkin y de Turgenev, hablábamos de Turgenev, por ejemplo, para salir al extranjero, para tener un pasaporte para salir al extranjero, tenía que pagar 500 rublos, que era una cantidad absolutamente desorbitada. Se podría vivir durante un año con 500 rublos. Todo el país estaba congelado. Nicolai del Palo, porque todo era el castigo y los desfiles militares para ello era muy, muy importante. Y es una situación muy distinta. Pushkin escribió su poema en la época de los decabristas. Él no compadecía a los decabristas. Él pensaba que la rebelión de los decabristas era inútil y que sería muy sangrienta y que la revolución no es el camino. Pero en 1826, cuando Nicolai pregunta a Pushkin si hubiera participado en el motín, en la rebelión. Y Pushkin contesta: sí, yo hubiese participado a pesar de no tenerle simpatía, pero son amigos míos. Y no pasó nada. Pero en 1841, 20 años más tarde, la situación era muy distinta. Había terror prácticamente y prohibición de opiniones distintas. Cuando Lermontov escribe un poema dedicado a la muerte de Pushkin, Nicolai II lo toma casi como un enemigo personal. Y cuando muere Lermontov, el zar Nicolai II, ¿qué dijo? Dijo que se lo merecía. Y el asesino de Lermontov, Martynov, oficial Martynov, que en aquella época, porque decimos que asesino, porque en aquella época los duelos estaban prohibidos. Y la única, el único castigo, entre comillas, la única cosa que le hicieron es rebajar su estatus.
de oficial y nada más. Y Lermontov se da cuenta que él está viviendo en una época cuando los profetas no interesan a nadie, que la multitud prácticamente es capaz de pisar a un profeta. Y Lermontov y su capacidad de trabajo era increíble, porque él era un hombre de, participaba muy activamente en la vida social aristocrática, participaba en los bailes, pero durante estos este corto periodo de tiempo, cuando él estaba activo, escribió tantas cosas, tantas novelas y poemas. Y Nicolai II dijo de él, sí, bueno, no está mal la novela El héroe de nuestros tiempos. Pero se quedó decepcionado porque no es Максим Максимович el héroe, el protagonista, el héroe de la novela, porque Максим Максимович era una persona como muy, muy fidel, muy fiel al régimen. Лермонтов трабаха sobre el poema El demonio durante más de 10 años. Es un poema que estaba prohibido. Estaba prohibido porque había como una... Долгие годы, кстати, после смерти Лермонтова она еще была запрещена, потому что богохульство в ней усматривали. Но в ней никакого особого богохульства нет. Состояние гордой, независимой личности, воли, El demonio, в общем, диктатора. Salva Tamara. Дело не в том, что Бог не благ и не милосерден. А дело в том, да, вот в конце он спасает Тамару, да? Es un de los poemas, uno de los poemas más importantes, uno de los mejores de la literatura rusa. Ahora, desafortunadamente, no tenemos tiempo para hablar más de ello. A lo mejor alguien de vosotros podrá... A lo mejor a alguien de vosotros le interesará y se leerá por sí, por su cuenta. Aquí podemos ver también los cuadros que pintó Lermontov en el Cáucaso y los contemporáneos decían que solamente tenían que a lo mejor haber aprendido un poco más de técnica para convertirse en un pintor importante. Но это все Кавказ, все его любимый Кавказ, где он служил. Видишь, тут портреты. Aquí podemos ver paisajes, y todos son del Cáucaso. Предположение, что Лермонты – это от рода Лерма. И Лермонтов escribe obras que ya salen del marco del romanticismo. La novela El héroe de nuestro tiempo, esta es la primera novela psicológica, porque aquí podemos ver un antihéroe. Es una persona al mismo tiempo muy viciada, pero también muy desgraciada, muy solitaria, porque él no puede encontrar su lugar en el mundo. Y Печорин мы понимаем, что это человек и глубоко порочный,
Печорин трата муй мал а лаж мухерис. Не могущий найти никакого своего места в жизни. Печорин, в отличие от Лермонтова, он описывает, говорит, это Лермонтов. Ну, свои черты он знает, но Печорин красавец. Que él no puede encontrar nada en la vida para que le merezca su interés, para que se convirtiera en algo sagrado. Es profundamente desgraciado. Y por supuesto, Печорин no es Lermontov, no es un autorretrato. Evidentemente, algunos de sus pensamientos y algunas de sus experiencias Lermontov traspasa a Печорин, pero Печорин se siente muy inútil. No tiene ningún objetivo en la vida, porque en Rusia de Nicolás II es muy difícil de tener algunos objetivos, porque el único objetivo es ganarse la vida y con decoraciones. Mientras que una persona que quiere vivir y quiere crear está muy influenciada por este aire que lo asfixia. Y Печорин sigue su vida sin ningún interés. Si muero, muero. Si muero mañana, no importa. Todo me da igual. Pero el mismo Lermontov tenía muchas ganas de vivir. Y estos duelos que había tenido, y Martínez era un compañero que tenían, entre ellos tenía como un pique. Martínez también escribía poesía y no entendí que Lermontov tiene éxito y él no. Martínez era, a diferencia de Lermontov, era alto y bien de buen ver, mientras que Lermontov era bajito, pero las mujeres se enamoraban de él. Y Martínez no era una persona muy mala, no, pero era un hombre corriente. Y esto no le dejaba en paz. Y cuando después de un periodo de tiempo le preguntaron si volvería a pelearse con Lermontov en un duelo, y Martínez le dijo, si fuera de nuevo, lo mataría de nuevo, porque no aguantaba esta sensación de inferioridad. Чувство самолюбия уязвленного, оно его жгло. Tiene que decir que en la novela El héroe de nuestro tiempo, Martínez vio en la figura del personaje de Грушницкий, él vio a sí mismo. Потому что он в какой-то момент вышел в отставку, а это Пятигорское общество, да, там все на водах, высший свет. Он вышел в отставку. Viendo en el personaje de Грушницкий, como si fuera una parodia a sí mismo, se enfadó muchísimo y por
No recordó que esta novela fue escrita antes de que Martínez empezó a vestirse de una forma parecida a la forma como se viste Грушницкий en la novela. Y por eso se pelearon y lo mató. Лермонтов. И, в общем, убил Лермонтова. Шутка была совершенно никакая, потому что во время они вместе ухаживали там за девицей. Había una frase que dijo Лермонтов и que te interpretó mal Мартынов. Y Lermontov dijo, bueno, no pasa nada, chicos, que estaban bebiendo, y dice, no pasa nada, lo arreglaremos. Y cuando salieron a la calle, Martínez le dijo que no le va a perdonar. Y por la mañana ya tuvo lugar este duelo. Y Martínez mató a Lermontov. Era una muerte absolutamente absurda. Pero a pesar de esta trágica muerte, todo este ambiente asfixiante donde vivía Lermontov no podía no matarlo, porque él era muy distinto. Su obra también era muy distinta y él intentaba romper todas estas ligaduras que Николай II sometió a Rusia. Él no era un rebelde en la vida real. Él no participaba en las manifestaciones en la plaza de Senat, no llamaba, no hacía llamamientos a la revolución, pero él no seguía el orden establecido y el mundo no podía permitirlo. Así, durante esta hora hemos podido pasar muy por encima de la biografía de Lermontov y de su obra. Y quiero decir una cosa, si les interesa volver a leer algunas obras de Lermontov, por favor, hacedlo, porque, por ejemplo, la novela El héroe de nuestro tiempo se puede leer en cualquier momento de la vida, en cualquier edad, y cada vez lo reinterpretas de una forma diferente. Es un protagonista que a lo mejor no merece nuestro amor, nuestra simpatía, pero no nos deja indiferente. Tenemos como piedad de él. Y las obras de Lermontov son, ocupan un lugar privilegiado en la literatura de nuestra literatura. Después de las fiestas hablaremos de la vida después de Pushkin. Les deseo buenas fiestas de Navidad y fin de año. Muchas gracias por haber asistido a nuestra conferencia. Y hoy justamente es el día de Santo Nicolás y les deseamos felicidad.